Non neli kedo ke Mijung ahavar along. Lapu alangli men abang ke Sangpi Kasang Phangchopi, arta ningkan 112 an kechoklo, alangli sopo si nonke rong asar lo, ako laso aso, ako laso asu, asu an thulo, mane ove phli lalo kadi. Ove phli lo, mane ason angthun phli lo. Lasi alangli ke peng tangho, ba arnam kethe tangho, than tangho, vur kamatha tangho, porom puthi kethek, dak Mijung ahavar along pen rong kachokim cheng abangpi atum lo, Longki Terang achor. Lahelo, alanglitum kevang cheng abang ke pu Mijung ahavar alanglitum lo pusi pu. Asol ke rong ajat ta avelang bo? Ave. Ajat ta avelang di. Jok ta avelang. Nampi angsir lo. Nampi angsir. Pu Mijung an ta avelang ma? Na, ta. Ke Mijung an dul he. Pu ke dul di. Tisso rong ave. Tisso rong ta avelang di. Ave. Laso alam kutha abang ke nelitum social. Gari do yo. Labang no ti ha. Ama. Lasi lahelo neli nangpaklang ma nok dak kevang masi ladak tovar akok alongsi memen thelonglo masi neli chongkidun serlo. Lasi alangliphan ajat le pi mung waste tame ningkang samben dihin si asa-o pi pajir tekanglo. Lapen alangliphan prapjin pen nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen ahem si humri dampo. Lasi laso aphan si nangpachechinilo. Lam cholo. De don atum kardom.